Akuti boma likupanga chilinganizo chonena kuti ophunziratu kunoko ku Malawi ku primary kumapita kutsogolo ku secondary mpaka college asamavutikenso kumaphunzira zinthu zopanda ntchito ngati chiwala, miyendo ya chiwala ndi zina zoterozo. Aziphunzirano zinthu zimene zingathe kuwapindulira zama-practical ntchito zamanja. Akatero ndi kuti kupita pa ground mmene adzikafika secondary amaliza kale kuti wakudziwa mmene angapangire kaya ndi sofa kaya amene angaotcherere mawindo achani zizoti zabwino zidzazi kumakamba zoti ndindaninso kodi amene amayankhula zimenezi. Iyayi amene waronda achiwiri kwa nduna yoyang'anira zamaphunziro kunoko ku Malawi a Francis Fole, koma tifotokoze bwinobwino kuti kodi iwo akukamba zotani. Okay, nduna ya zamaphunziro kunoko ku Malawi ndi adzaro a Bright Saka, koma wachiwiri kwa iwowa Deputy Minister of Education ndiwo watu ndekuti a Francis Fole. Ndipo a Francis Fole wa anapita ku Nsanje dzulo kumeneko basitu ndikumana pezi kutamba kuyankhula kumene kuja akutitu kunoko tsopano ku Malawi yafika nthawi yonena kuti tisiyeno kumataya nthawi ndi kumaphunzitsa ana zinthu zopanda ntchito. Ngati achina chiwala, miyendo ya chiwala, kodi chiwala chimapumira pati, biology imeneyo. Tisiyeno tsopano kumataya nthawi yathu ndi zinthu zopanda ntchito ngati zimenezo. Ana ayambe tsopano m'masukulu kumaphunzira zinthu zama-practical. Ndeti akapita mamwe azikhala ndi nthawi zambiri zomalemba mklasi, adzikhala ndi nthawi zambiri zomachita zichitochitozo. Kaya kodi ndikuphunzira kumanga ubuildala ndekuti adzimanga. Okay, ngalande za skulu zagumuka tiyeni kumanga iwe timapanga chonchi tiye iwe manga kwapa iwenso manga kwapa tagwira mpeni timagwira chonchi ma practical. Kapena apo iyayi kuotchera timaotcherera chonchi kapena kaya ndi nkhani zonoti kupala matabwa pa azikaphunzira zintchito zamanja zoterozo kuyambaro ndekuti ku primary komwe. Akachoka primary chakuphunzira zimenezi zokafika secondary mmene adzikamaliza college olo secondary yomweyo kamesa adzakhala ndekuti afika pona kuti ndi ma-expert kodi ndekuti tikuzakhalano kupanga zinthu paokha kaya ndi kukonza mipando yapamwamba kwambiri kugulitsa zinazo zizibangidwanso exported kumapiritsidwa kunja uko. Kaya ndekuti kaya ndi zootcherera zapamwamba ma design apamwamba kaya ndi zosokasoka ana kumamenya ma design zoti iyayi basi paka anati kumatulusa kunja ndete forex so ikupanganso flowing pamene popo komatu anaja angomaliza limene form 4 yeniyeni. Bwina ndekuti kumbali ya boma zomwe zizachitika ndizani ndalama zoti zikalo iyayi pakuti pagumuka olo mpanda wa skulu wagumuka ndi tiyeni pafunikira ndalama boma tathandizira mponi iyayi azika ana omwewo basi tiyeni mbali imodzi ya practical kundekuti akutani akumanga zimene zijakusevaso kandalama kenaye kamene mwina kanenera akapite kumene kuja kakalipire mabuildala zina zoterozo nditikatero mwanjira ina iliyonse zikuthandiza ana aja kuphunzira amene wa practical pamene paja komanso ndekuti akumanga skulu yawo pamene pakuoneka kuti pavutapo. Iyi tunde system yabwinoti ndipo system imeneyi ndiomweno imagwiritsidwa ntchito ku China kujaru kuti azipezeka zoti kumachita bwino. Mamva zoti iyayi kumene koko basi kaya ndi mitengo tamachesere zina ndi zinazi kaya ndi maroyi ana amapanga zimene zijazi ndekuti ku primary kuja akupanga zimene mamoti akhale mklasi aziphunzirano zonena kuti chani basi azivina basi VCs minors VCs azikaphunzirano zinthu zimene zingathe kuwapindulira. Ndekuti phindu lake ndrotani awa Francis Fole amakamba zonena kuti ubwino wa izi zeti tikangoyamba muzipatse 5 years 10 years pamene mutadziwa ubwino wake, chifukwa chonena kuti ana ochuluka ndekuti azakhala akapita pa ground sadzikadikiranso zonena kuti ntchito kulibe azikangoyambitsa kuchita china chake paokha sinangapita ndi ma skill ndekuti sadzikadikira kuti wina wake alembe ntchito. Koma iwo chifukwa chonena kuti aziona tino zikuwachulukira kwambiri mpaka na kumalembanso ntchito azinzawo tikatero ndekuti kuchepetsa nkhani zonena kuti ku Malawi kuno kuli jobless anthu kusowa ntchito chifukwa iwo avomereza kuti ndi zoona ku Malawi kuno pakadali panopa mwayi wa ntchito ndekulibe. Chiwerengero cha anthu amene akufuna ntchito ndi chochuluka kwambiri ndi tikuyenera tithane ndi zimenezi pochita moteromo kuti tiphunzitse anthu amene akapita kunjako
azikazipezera okha zochita osati kumakadikira zonena kuti no iyayi boma lilembe ntchito kapena ichi makampani lilembe ntchito iyayi komano akakhala anthu okakonza makampaniwo ndekuti tuzachuma zizakhala zikuyenda pamenepo Malawi akupita patsogolo akuti tangozipatsani 5 to 10 years ana akuphunzira zimenezi phase yoyamba yomwe idzikatulukayo amene angayambe kandi mu standard chani mu standard kandi 4 kandi 5 ndetu pamene adzikamaliza kumakafika form 4 hayi amene otu basa zakhala ndekuti no ndakatakwe nthawi yomweyo sakagwira ntchito osatayaso nthawi kumapita ku college kumakangovinavina kumene kuja kuti ma social weekend chani hayi osatiso zimenezo ya akakhala ndekuti no akupangira chuma dziko linoli la Malawi. Maganizo abwino kwambiri anali kuti maganizo amenewa ena aferu bwezi tili ndekuti noru ma product amaganizo amenewa kubwezi panopa ndekuti taphunzira kale tikugwira ntchito zimenezozo tikupanga zinthu pa ground forex tikumayipanga generate osati kumangodikirano zonena kuti yayi tilime foja tikabwereka ndrama kwa IMF bwezi ndekuti panopa ifeyo tikumathandizira nawo fande kuti bwezi tikujudula akatundu onena kuti no tikakhala nawo pasa popo ndikuatulusa kunja kuja kumayika pansika anthu akunja nkumarazona katundu to made in Malawi amwene katundu mbambanda ifazani muganize no tikuphunzira chinthu chimodzimodzi chomwecho kuphunzira kujudula mpando ngati we wasankha zawo kalipentala kuphunzira kujudula kandi zimachani zima wardrobe kandi zimachani kuzijudula zoti zosangalatsa zama design abwino kuyamba ndekuti no kuyamba standard 5 kumakafika kayande kuti form 4 ndekuti uli ndi zaka ndithu I think kayandi zaka around zaka kayandi 7 zimene zija ukuphunzira chinthu chimodzi chomwecho ukuganiza kuti no ungazame motani bwezi ndekuti tili ma expert otani kaya ndikuphunzira kaya ndikukoza even za mechanic zomwezi mukuganiza kuti kuno kusibwezi ndekuti tikumatusa kwa magalimoto athu no oti no kumakhazikika osati ajoma ngoti waluso wako za galimoto koma tikukonza ndithu zizoti taphunzira ku school simukuona kuti bwezi zikumachitika zinthu kazenzi bwezi ndekuti production industry kunoko ku Malawi ndekuti tapita patsogolo bwezi tikukamba kuno kuti no Malawi ndi limodzi no maiko onena kuti akuchita bwino maiko onena kuti chuma chawo chayamba kushuta koma ayi ndithu maganizo amene akuna alibe let's just hope kuti maganizo ati apanga welcome and tagwitse ntchito kuti no next generation in the next 10 years pamafika kandi ma 2035 kandi 2040 Malawi adzakhale wasinthadi kuti no ana amene ali ku school pano bawa akamadzatuluka zakatuluke no ngati ali ndi mindset ya production osati mindset yonena kuti no tikalembedwe ntchito tapanga waya bwinobwino kuti nonso pano iwowo ndi maengine odzutsira chuma cha dziko linoli kuti ngati dziko linoli ngasinthe status yake osinthitsawo ndi iwowo muzichitochito zawo hayi imene moto ndi imene hayankhulira a Francis Fole. Keep it up, we need people like you. Tikufuna anthu ngati inuyo ndipo muzichulukira muli maganizo pankhani imene inu mukuiona bwanji nkhani imene imakosana tiuzeni maganizo anu mu comment section komanda kuti mulemezenso maganizo anzathu akutitu.